Республика кінінің Хызыл Ағбан кічіг районында наа олған сады тоғын сыхты. Кӧріл парған ол 330 пала. Пу танығлығ кирек сағам изен хазых нимес Николай Булакиннің кӱстенізінең толдырылған. Ол мындағ пӧгінні 2018 чылдох турғысхан полтыр. Правительство пазы Валентин Коноваловнаң олған садының орнында ікӧлең ӧзек сапханнар. Аннаңар ахчанаң сидіктеніс полза даа, наа ӱгредіг учреждениезін турғысхан пӧгін хоостыра тузаланысха кирібістілер. Аннаңар даа олған садын азарына правительство пазы позы кил парған. Ағбан город табырах ӧсчеткеннеңер сурыныстар идӧк кӧптелчелер. Хызыл Ағбан кічіг райондағы осхас наа олған сады амды республика кінінде ӱзінҷізі саналча. Олар прайзы даа наа технологиялар хоостыра пӱдірілгеннер. Аннаңар палаларға алғым туралар тимге сығарылчалар. Анда имнег кабинеттері, узуҷаң, азыранҷаң, ойнаҷаң, ӱгренҷең орыннар кӧріл парғаннар. Алынҷа бассейн дее тоғынар. Палаларға прай 12 группа азылар. Оларның ікізінде хакас тіліне ӱгредерлер. Пӱӱн пістің ӧріністіг кӱн. Ағбанда Феденко наа сады азыл парды. Мында 300 пала чӧрер. А Феденконың адрезі Хызыл Ағбанда полча. Палаларны 1 сентябрьдаң сығара сахтапчабыс мында. Прайзын ӱлӱкӱннең. Коронавирустаң тоғыр режим ам на тохтадылчатханда, наа олған садынзар палаларны сағам на алып пастапсханнар. Анзы имҷілернің чарадиинаң палғалыстығ. Хайдағ даа полза, наа ӱгредіг чылында наа олған сады тоғын сыхханы уғаа махтағлығ кирек саналча. Паза чыл чахсы тоозыларына ізеніс тее пирче. Ӱлгӱлернің чарлаанынаң пӱӱл республикада 600 пала кӧрілген паза пис олған сады азылар. Ағбанда тізең, Феденко 49-ҷы олған сады пол парды. Табырах ӧсчеткен республика кініндегі сурыныстарҷа сигізінҷі, тоғызынҷы паза соогыра кічіг районнарда сах мындағ олған садтары киректелчелер. Альберт Колумаев, Игорь Брюханов, ӱнетін хабарларға.